Kedamtang Vosik niphai 28 arni adap porphai 11 apor malom pen Manja Press Club amethang asai hem along ingdeng kethom Krung Chingsai Amei kangni pon. Chethan dam me Manja Press Club kesengcheng lake kedamtang aningkan 2021 Phaikuni achiklo niphai 23 arni Manja Cattle Farm alongsi sengponlo. Halabangso ahut meiphu arpu Dilip Hanse aphansi chedonsar pen pekponlo. Bonsitame laso along alangli Hanse abang methang asai kacheklem kang-ar plir ajok meiphu arpu pen pasunponsi puthot abarim kongchunbang Mongol Sing Ingti aphansi chedonsar pen meiphu arpu pekponthulo. Kongchunbang Probison Kro, dunmeiphu Amirson Bey, Indrajit Teron, rapchunbang Joysing Senar, Pradip Rongphar, dihin rimbang Elvin Timung, Jonison Rongpi, Momita Timungpi lapen penang an atum aphan arpu pekponsi kevangjilang arni mesen pen keklem kedamji aphan chingvaiponlo. Lapen rong robarlo kesung keboi do-an along kacherap chetodunji aphan un-an pen arjaponpo puta bangso amei along meiphu Mongol Sing Ingti ahin pen than pachinipon. Abangke third executive kangni amei pedoponlo. Lasi labangso third executive amei kangni along ilitum dak sonsuri alam chingvai pen kedamtang ko-an ma keklem nam nangji labangso kepapleng namde thek kepapleng namtong thekthe an non puthot papleng namji aphansi pini chingvai chingsaiponlo. Lasi la-anparta ako kedamtang ahut ke president arpu kadokave chebak-et long sitame president abang silent dokoklo. Alangli kopi aning kehoi potong nelitum labangso Manja Press Club a members do-an aphan kita nang rong neli labang chinidetlo. Sitame alangliphan ning kehoi dam lapu kali. Alangli ta pini asai dokok tahaipo. Amatsi nelitum ningkan pleng nang nanglo, non ke foundation apor, foundation day apor nanglebomlo. Ama la amatsi nelitum kedamtang 22 arni second executive pangnilo, halaso si nelitum chingvailo je ilitum la president kavedet, president sailedet pen ke kam keklem ke chokchelo, lapen ke kam keklem ke lapu-an keklem dam nangji along pen ke klem dam un-edetpo, lapen pine kesung keboi along sitame kacherap menmen kacherap pon thekthedetpo pu laso members atum pen labangso alam thevanlo, van pensi ilitum halabangso arni amatsi ilitum arpu abang president lapen secretary lapen kepapleng nangji along ilitum larponlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live.